Mata upu lima, ua peritomeina Israelu, ua ilua Iosua le angel wa Iova. Ua whaalonga tupu uma o sa Amori sa i le tuo i oritana i sisifu, ma tupu uma o sa kanana, e latane i le sami. Ua whaamateina Iova le vai o oritana i lumo le whanaunga Israelu, ua lato usopo ia mai ai. Ona whaavaivai ai leo lato loto, ua le to ise malosi ate i lato, ono le whanaunga Israelu. Ona po ia na whetalai mai ai Iova ia Iosua. Ia e whaia ma oe polo fatu, ma toe whaaperito meina le whanaunga Israelu, o le atu lua lea. Ona whaia le Iosua polo fatu, ma whaaperito meina le whanaunga Israelu, i ki pea aralota. O le mea fo i le nei na whaia i Iosua le whaaperito meina, o tama o le nuu uma, na o mai ai kupito, o au uma o le taua. Ua oti i lantou i le vau i le ala ina ua lantou o mai ai kupito. A wasa whaapirito meina le nuu uma na o mai ai kupito. A o le nuu uma na whanau i le vau i le ala ina ua lantou o mai ai kupito. Na le whaapirito meina i lantou. A wana sawa vali le whanaunga Israelu i le vau i tausanga e whanga fulu. Ua o ina whaumatia le nuu uma. O au o le taua, o ena o mai ai kupito, o wana latou le whaalongo le si ufofonga o Iova. O i latou na tautoa Iova na te le mawhaia o na whailo atu i ate i latou. Le nuu na tautoa Iova i o latou tama, e foa i mai ate i tatou. O le nuu o tafe i le suasusu ma le meli. O latou whanau na whaatupuine i e whai mo latou sui, na whaaperito meina i latou o Iosua. Sa le perito meina i latou. A wana latou le wha perito meina i latou i le ala. Wa umona wha perito meina o le nuu uma. Na latou nonofo ai lea i mea e nonofo ai i latou i le tongala wapi. Te ia malolo ai i latou. Ona whetalai mai ei leo Iova ia Iosua. O le aso nei ua au ave e seina ai le lumo ai kupito ia te outou. O le mea le ua whaingoa i le ingoa o le mea o kilikala, ua o i le aso nei. Ua tola ua pile whanaunga Israelu i kilikala, ma ua latou whaia le paseka i le aso i se fulu ma le whao le masina i le afi, i le ele launga tasi o Yeriko. Ua latou a aifo i mea na tutupu i le whanua i le aso e au pito atu i le paseka, o a reto i le whaafefeteina. Ma saito tunua i le alavaso. E le to iaini mana i le aso e au pito ane i le aso na latou a ai mea na tutupu i le whanua. E le to e maua lavani mana i le whanaunga Israelu. A walatou a ai fuole lau ele o kanana i le atausanga. Wala talatane Iosua i Yeriko. Wavava ai antu o ia, wa ilo atu. Fauta, ua tuwhawhea ngai mai le tangata o ilona limala na pelu ua sei. O nā alua tua i leo Iosua ia te ia. Ua whape atu ia te ia. Pe tātou te au ma i mātou. Pe e te au ese. O na tali mai i leo o ia. Ele ai. Ao au. O le ave au e Iova na o sauai nei. O na whapa ufa o i leo Iosua i le ele mai fo atu. Ua whape atu ia te ia. Le li ie, se ase me te whetalai mai i lau au auna. O na whetalai mai ai leo le ave awa Iova ia Iosua. Ia eto e se lo se e vai i lo vai. Awa ua sala vale me te tuai nā. O na whapele Iosua o na whai.